know say upon this news clear like early morning water, some people go still dey ask questions like, why didn't she go and check the pregnancy before she gave birth? Why na now she come discover say she get three pikins? Why she no know earlier? No be person wey chop belle full na im dey go dey check how many pikin dey, abi whether the pikin na boy abi na man. My people, no look how motor look for the body, just enter motor as long as e carry you reach where you wan go. This lady no know say she get three pikins because she was forcefully kerewa out of her mind, like she no want the kerewa. Dem kerewa her. Now the result na three pikins. This na latest. Make we jump into the video. Make we see wetin dey sup. Hello, my country people. Good morning, good afternoon, good evening, wherever you're watching me from. Thank you very much for watching. My returning subscribers, God bless you. People wey dey see my video for the first time, thank you very much. God bless you. We get two channels. This na Coco Mama Vlog channel. We get another one wey dem dey call Coco Naija Mama. That's na our first YouTube channel. Then this one na the new one wey we just open. Thank you, my lovely people. God bless you. I thank all of una for the love. I opened this platform just 3 days ago. Hello, my country people. Good morning, good afternoon, good evening. Thank you very much for watching. God bless you. Today, I bring una touching and this no be fiction or friction. Abi na how dem dey call am, na fiction, abi na friction. All join. So fashion dey for inside. My people, this na reality. This na breaking news. Please, if you want to know more about this news, go on Google, type 20-year-old woman who was raped. Una understand? I just put am rape, make una complete am. While hiking, discovers during delivery that she is having triplets. 20-year-old woman who was Kerewa, but in English name, and I just put am like that, make dem no know wetin we dey call Kerewa. While hiking, discovers during delivering that she is having triplets. This is the heading in case you want to read and you want to find the account details of this woman. I just come across this post. I don't know her, but I also dey find the full details and the real details of this woman. Nothing is too small. Maybe I can also contribute my 2 naira, 3 naira, as the cases may be. It will go a long way. Please try to check this matter and try to see how you can get the real authentic information about this lady you are seeing on the screen with her triplets. Let's see how we can help her. Please, guys, please, please. I read this news, I read these articles, I saw it. I was so, so, so like, God. Me, I dey find triplets. Like, I dey find make I born twins, three, four, even 10, if God go give me, and if God go give me life to stand and born them in peace. Then somebody just born three babies out of by force Kerewa, make dem Kerewa her. Una no go understand. Make I explain very, very well. And before I go explain, make I just greet my people wey dey join this platform for the very first time. Thank you very much, my country people. God bless una. I still get another channel wey dem dey call Coco Mama Vlog channel. If you be my ogbonge fans for here and you never subscribe and support Coco Mama Vlog channel, na im be say you dey cheat me o. Na im be say you no love me truly from your heart. Try to subscribe to Coco Mama Vlog channel. Na my new channel wey I open to dey tell una some kind things for there also. Sometimes I dey cook, I dey dance. My small daughter now want to introduce another new pattern also for that YouTube channel. Also, she want to dey teach Dutch because she's very good in Dutch. Like, she dey speak Dutch. Like, if she speak, you no see her color, e go be like say she no be black. You understand? So please support and subscribe to Coco Mama Vlog channel. Our new YouTube channel be that. I beg you. Thank you. So my lovely people, thank you for watching. My new subscribers, I really appreciate. God bless you guys. I love you from the bottom of my heart, please. And my returning subscribers, I love you guys so much. You guys are part of me. Thank you, my lovely family. You guys are amazing. Like, you are just too much. I can't. The love wey una dey show me, the praises, the love. Oh my goodness. A small Coco babe. Now, wow. It is well. Thank you, my people. So I say make I give una this one, please. Check this news. This na confirm news. I get similar matter like this wey I wan address any moment from now, maybe today, tomorrow. The person go come on live. She go call in. She go narrate her stories. If anybody fit help her. My platform, we dey touch lives and then we dey come out with new updates and touch lives and see how we fit touch lives in any way. We dey try as much as we can. We need small, small, little by little. Na so we dey do am for here. Thank God for my lovely fans wey dey love me, dey support. People wey come through me or come make this our platform help them. By the grace of God, dem no dey go empty-handed. A lady that came 2 weeks ago, she came that very day for help. My fans contributed 91,000. My dear people, no be small money be this. Just three people, abi four people. Na wow. Una too much. So people dey come here for help, for support, and God dey use us. And I can't love una less. God. Thank you, jare, my lovely people. So, this lovely lady wey una dey see, her name is Nkechi Ezenwa. She was allegedly kerewa while selling her products, gave birth to triplets, and she stated that she discovered at the point of delivery that she was having more than one child. Una dey understand this matter? The new mother has reportedly been, must keep that word because e dey very harsh, with almost 420,000 bill for the delivery of her babies. Ezenwa said she was delivered of a baby boy at the health center after her son was born. They discovered there were more babies and she needed to be operated on. She was rushed to another hospital where two more babies were delivered. Can you imagine? And the two more babies that were delivered, no be just normal delivery, just the way she delivered the first child o. You see, na God helped her. If no be say God stood by her, God wanted her to survive, she for no even dey alive to testify or to ask for help. The first baby delivered normally. When I discovered that two more babies still dey her belle, they needed to rush her to another hospital where she delivered the two babies. No be through normal delivery o, the other way. Like, una understand? So, Unfortunately, she hasn't been able to clear her medical bills. One good Samaritan, Chidiebube, shared her story on his platform with details of the hospital where the babies were born and how people can donate. But I never see the details, the full details. You know say nowadays, some kind time, some people dey do some kind 419 matter, but we just pray this one na real. This na the face of the three babies, and this na the face of the new mommy, new mom. And this other screenshot wey una dey see, na the person wey publish this news for everybody to know, and in case anybody gets some contribution, person that shared the news, you can try to check him out, and then we will see how we can get the real details of this innocent, cute, lovely new mom. She just had triplets. Thank God for the safe delivery, and she needs support one way or the other. Please, Chidiebube. So, guys, I saw this news and I thought it will be interesting, or the news go sound more good for una, because we need to support and help others. If you think say you no get food to chop, or you no get clothes to wear, or you no get much, if you see another people life, you go give thanks to God. Say, "God, thank you." Na so e just be. Can you just imagine say 20 years old lady say she just dey go 20 years, no be small pikin. If dem kerewa 5 years, 10 years, 11 years out of their will or wish, at least we can understand say those people, they are very young, or they be pikin, young pikin. But this na lady, 20 years. Before they go, you understand now? Even her age mate, maybe 20 years sef, go even kerewa her. You know say women are weaker vessels. We no strong. Women no dey strong like men. So 20 years old person, maybe she dey hustle for herself, or some kind time she fit be orphan, some kind time she fit dey hustle for her cause, maybe stepmother or people she is related to, or even her family members, or her mom, or even her parent. Then this kind of thing happen. Triplets, no be even one. Where she wan start from? She needs help. Please try to find the details and make una go from the name, make I just make una dey see so. Chidiebube Ekemo, Ekeoma, Ekeoma, no be Ekemo, my goodness, I no dey pronounce am well since. Chidiebube Ekeoma, Okeoma. My Igbo people, please forgive me. Okeoma. Please make una the screenshot, una dey see am. Let's see how we can support the full details, everything about this lady. 1 naira, 2 naira, 3 naira, 5 naira, $1, $2, 1 pound, 2 pounds. Nothing is too small. No be her fault say dem kerewa her out of her will or her wish. No be her fault say God come put three babies there. People dey find babies like three, including myself. Please, I no dey joke. I no dey joke for here. I dey find three pikin, two sef, any amount. I just need baby now. My last baby is just 5 years. I need baby, but baby no dey come now. I no know whether na because I don over kerewa or I no kerewa more. Maybe I don kerewa excess or I kerewa less. I no know why baby no dey come again. My last baby is just 5 years. I want more babies, and I no dey see babies. Now this lady wey no even want, out of her will, dem kerewa her. Now she come get three babies. You see how God works. Anyway, guys, make we see how we can support her. Please find her details on her. Find her details on Google, on anyhow. Let's see how we can help her. Thank you very much, my lovely people, my country people. Thank you for watching. Please remember to subscribe. Thank you very much. I love you guys so much. Mwah, one love. Ciao. Thank you for watching. Please remember to subscribe, like, share, turn on your notification bell. Until I see una again. Bye.